cuak sabana boleh nanti urik sabana tunggal. Alim ulama jutu angku cadik pandai pagaran kokoh dubalang jo panglimo manti pegawai adat nan mudo arik budiman di dalam imbauan ambojuo. Saudi sambah nan jo simpoh sabarik pungkanan piawai narat jo lurih main daun indak basibak jo basisih indak bahinggo jo babatih di lingkung salam kasadonya. Ujinya sambah nan tunjuknya to tawala ka ukuran tabayang barih jo balabih bana ba andai kato tidak. Dek curiang barih dahulu dek andai pusako lamu kok manyang dengan tumbuh manimbang dengan ado tumbuh serupo iko gini. Limbago adat nan bapakai pusako usang saja dahulu kokoh bapaci arek taguh di dalam ganggaman basamu kita menjunjung. Suluh bendang baca mintarih baca hayo ke alam lebar di Minangkabau tanpe tumbuhnya. Nampak bunyi gurindam adat. Apalah baju orang kinari bajulah sudah dari balai. Apalah rajo di nagari alu aja patut kita pakai. Awa dipaneh nan barasa tentu di hujan nan bapuhun. Awa di langkah nan salangkah awa di kato nan sapatah. Langkah selangkah jadi panjang kato sapatah jadi banyak. Maka turunlah dalia mengatakan. Alah bunyi dalianya. Kullu baladi kiamuhu bil hadatin asli azim. Tiuk nagari bapaga jo adat nan kawi syarato syarat nan lazim. Lai babab, lai bapasal, lai basurah, lai barajahi. Kok baselisih sepanjang syarat caliak ke ayat ke hadisnya. Kok baselisih sepanjang adat caliak kabarih balabihnya. Lah nyatu pinangan batanti lah jalih sirih nan bagagang. Lah nyatu pusako nan mananti lah tarang adat nan mendatang. Dan dikatakan pusako nan mananti Sultan bahasa mojo dinyak mamak bahasa ratu jo ibu bapu. Nan dikatakan adat nan mendatang. Kok malah tatangguh di tengah rumah basar tu kawanan samugadang. Kok dicali alah barupo dimakanlah bapareso lah basuluh matahari lah bagalanggang mata orang banyak. Kok duduk alah seedaran kok tagak alah sapamatang. Maka babunyilah hadis Melayu. Anau di kapal koto sebuah diambil ke lantai lebih nyokat yang sasak. Sari janji kamilah tibu maanta semalkulai di anta joninyak mama. Nyatulah sungguh nan itu. Secara ugamulah semua kita ikut komalah sudah ijab jo kabu lah sunyi jo paraduan. Jika diadek limbago nan bapakai lah bapakai kan japu ijo anta panggil jo imbau jauh dakik kanunyo kita orang basatu. Mukminlah sesuai di dalam paham yakin baurik di dalam diri ama ilmu banyak tokan. Barih balabih cepak jo gantang suri tuladan kapusaku kokoh ikatan budi baik sangkui akan tinggi galian dalam kan Tuhan saja kita pulangkan. Salayang tutu ulang balik sadaga merentak naknya sampailah hilang pangana ketujuan maklumlah saja diri ambo sekaliku baru mencubo. Kok basuh salah jo jangga rila jo maaf ambo minta. Di talagonan janiah dengan tanang pincuran iliran buluh ayah membawa saja diri. Kok licin jalan di penggeng katulah sulit kabababan mungkin kejatuh di nandata hanyu pengenalan tasimpan. Dia nak ambo cubo juo menampuh jalanan paliku. Kok sasik di jalanan basimpang tando nak biasa ambo tampuh. Kok barik baban di bau tentu berhenti di masa sampai. Niatku lai sah-sahnya tak ragu diri mengucapkan hanyu kok lupa pengajaran ketulah sulit mencurahkan. Kok tak lurus lilikan kacang ampo tando balipik di dalam putih mungkin ku bengu kurang kambang. Kok dek sultan lai baling kurang gadangnya nyatu tempe tumbuhnya kokohnya lai baurek tunggang. Kok diambo cuai di penggeng nan baurek di tapi ayah lepai di bok buyah lalu jelo di bok karang pas dia mungkin kehamit di nan tanah. Baatonya lai elok balaya cando katapi nak jalih pulau dataran. Nak sah tarang kayu dirimbu nak jalih melili akka dari tunggu lapeh kapucua. Kok lurih tali jalinan sucilah rasu di dalam paham. Kok lunggah tali jalinan cuelah rasu di dalam bayang. Rindu tak cukup oleh suto nyatu di tanun banang sai. Karena sah japuk juanta telah taklah rasu ditampik di tanjung urai tabiang. Nama jadi pinta di pintu di kami aduk katuhan nan kuasa. Jika di anak perempuan ni. Pandainya meredo sulam suto pandai menjahit menerawang keganti ukia kain sudah. Jika dia nak si laki-laki, kok elok rata tangannya ke pembangkit batang teranam papuih maludikan yang kepanjapuih gadena lamu. Kok elok rata lidahnya, kusik membawa menyelesai karuh membawa mempajari. Tapi sultan, cie nan mengemang nama Rasulullah. Kok lah semusim dua musim sampai bilangan musiman panjang. Tanaman ko indak berbuah usah kami sultan sasakan. Niatku lai karena elok tagare Tuhan yang menentukan. Limbanan daripada itu
Adalah samu kita pakai limbagulah samu kita tuang alulah samu kita turut jalanlah samu kita tempuh. Ada dia anak laki-laki anak itu anak saat anak ansul kadang dia teh beluka kacik dia bapak manamu kadang dia mama bagala. Kacik dia bapak manamu ya jis kadang dia mama bagala basa. Oh kala nak minta diimbaukan di labuhan golong nak dilewakan di pasaran rami. Tapi sungguh samantang pun baik itu. Jian mengamang nama rusuh tantangan anak kemanakan kami ialah orang Sumanuri Sultan. Kok kadangnya tabuk dek batang, tingginya tabuk dek pucuk, panjangnya tabuk dek ruweh. Dan bak manitik ngiro pinang antah baraya antah tidur dan bak alu patah tetipu musim pabilu kabatarut. Kok iduknya bak umpamu padi selibu awak tumbuh musim talampau ranting tinggi kedicintu urek tergantung di jarami. Kalau sekali balun kadare iku baru mencebuh. Tapi sungguh sementang pun baik itu. Dan baumpama orang balai sukanlah nyatu nan kodohnya inilah duduk di kamudi. Dan membawa dagang nan baru tibo tunjuk enyo caro balai ajai caro dilawit. Nyatukan diriak nan mahampih nak janta banam di nan dalam. Nyatukan di karang nan menungguk nak janta sakit di nandangka. Kunjuk minta diterima iyo di dalam telapak tangan basamu di minyak mama. Sekian bana bantah sampai bagi Ustaz marah. Dah sampai tuan. Sekiranya Ustaz marah. Ayo maju tuan. Yo lain. Akan tetapi dahulu kunci membakacik kureta mendaki kandang ampek tampak dan dari pendakian. Dahulu kato batarati kemudian kato masih capek juga beli ke tuan. Lalu ada tamara. Laluan kato tuan namanya kini apalah penitahan tuan dan talipah tak curah ke hadapan ambo kau tak sasek ambo menyemak kau tak serlah ambo mengaji. Kalau masuk dahulu semusim masa saisuk kait bakait lotan sago tabang ke langit tabarito jatuh ke bumi jadi kabat banamu kabat tambu alam. Badi kabat tambu alam namanya kini tak kalau masuk dahulu semusim masa saisuk ketika langit basentak kateh wakatu bumi mantap turun. Alun basentak lubuk alung alun basasak sungai rimbang alun basunua kurai tadi. Dimasuk ketika itu Nabi Adam awal pertama Nabi Nuh Rasul ketiga mulut terjadi kenaikan. Tahan tak kati yang aras dahiran nateh kursi batagua dengan podi bapak mato intan biduri. Baraleh jokain suto banamu ainul banat tanunan anak bidodari dalam saruku rejo kafe. Maka tak kembanglah kepayong diombang-ombang tandu alamai bersukuati kawin dia anak raja ruhun. Di atas takah di Allah Ta'ala kayu sungguh dapatlah anak tiga orang. Pertama Maharaja Alim dan turun ke Bernojo ruhun ketiga Maharaja Jepang dan turun ke Bernojino Sukut ketiga Sultan Maharaja Widado dan turun ke Pulau Mengangko. Menurut cerita Tambu Alam, pihak di badan diri Sultan Maharaja Widado terniat dalam hati tercipta dalam kira-kira balaya lainnya masa itu dia teh dandang dan sarbuah. Cukup jejati bilang pandai ikut pulau putih Loriati. Dek lamo dandang balaya di dalam lawi Baharullah tapaklah api terkijau-kijau etan di puncak Langgapuri gunung suatu masa itu. Dia pari cati bilang pandai ditujukan dandang kasinan waktu dituju cayolah hilang kato putih lunjangan tadampa dandang sekutiko ado patetah petinya. Di mano disalai palito di balik telong batali di mano asal nenek itu iyo di puncak gunung Marapi. Sirawi bari bahulu diasah mangkoba mato lautan sajo dahulunya kinilah ado pulau Paco. Sinan sirangkak dan barangkang dakik buayo putih daguak di bawah batu ombak putih di bukit patah 9 banamu bukit seguntang-guntang. Sinan bintuak dan barayun dakik labuan Sitimbago di bawah batu ombak putih. Di alam bertambah banyak manusia bertambah kambang maka dipabuiklah sawah jelatang sawah laweh tetapang banyak makanan orang 3 luak. Tentu dek kemanakan menjadi banyak disusun adek di karang undang dipakukan ke tiang panjang. Badindak ini kod cukek galah amai di rajo si tabah di balik pakan kok salah terbaik lambo kok bana semua diamalkan. Ayo mana tuan? Iya Ustaz marah. Apalah pernikahan tuan antara kawat dapan dari ambo namanya kekini nan salidik gunung Marapi salingka gunung Singgalang sampai sialang walatak basi durian di takut rajo. Iya mana? Kato dua nan bacari 20 wajah nan dikandungnya. Pertama syarat nama ngato, kedua ada nama makai. Tu kato. Jadi syarat nan mengato namanya kekini itu malah basuluh kamatuari lah pegalanggang maturang banyak lah samu kitu anta beliau kasurau nan bagong satu lapih dalam hijab kabua tiba di dunia nikah kawin
lah sah dihukum aku kali. Iyo bana. Dipilang pulo dia dek nama pakai namun kini. Cancang kan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ko adat Allah sabatu intan ke bawah tak kasih bulan. Cara Allah kau duduklah katihnya kamu gantan. Saukua hukum sesuai sadundun nadai jua kamu adat kau isyarat lah lazim undang menurut di balakang. Tu bana. Ini buat kabeh dapat nikah babuhua mati ijab kabul babuhua sentak je bagian katangga rasa tak mungkin entah ke Allah menggerakkan. Kok tibo tapong kesadah ambiak sakabek silah pinang. Kok tibo asong pitanah ambiak parakek kasih sayang. Adok kadiri marah pulai. Dek karena pulai bapakek nayak meninggalkan lueh di buku. Manusia bapakek turun meninggalkan adat di pusako. Dan bak pituah dinang tubuh langkah hampik silik kumangu silik debalang palit paga. Ketik dibari ayah ibu banamu lah gadang dibari mama gala. Iyo. Masuk ketik dia kia ibu ayah banamu tu mah lah basuduhnya ke matuari galanggamnya maturang banyak. Tibolah tini deklah jadi orang gadang tibolah mamak memberi gala. Sapu tangan bahasa diampek salusin do bali halai sulaman gadih rang meninjau. Kok tibo sudi jesiasik siapa gara malapulai basa gala beliau. Iyo bana. Minta diimbaukan di labuhan Nanggolong di pasaran Lami di semua tapian mandi di surau di rumah Allah naknya talewa di nagari. Adapun kemudian daripada itu maliek lurih bertujuan memandang adai baju galo. Lurihnya makanan tiliak bantuak dimakan siku-siku. Bungka ganok mana nasah hukum adia manahan banjang kato bana manahan liik badamu daput juanta basampi arak diidiang. Arak idang sepanjang jalan dompak-dompai sepanjang labuh. Agung talempong jadi rabak corak disorai jadi bungo. Salatui badia pusako pangulu di nagari. Masuk ke korong kampung nangko kini lah duduk atas rumah duduk di ruang rumah gadang di lingkar linggit jomak serta kurang dan banyak. Balingan kini tubuh pituah dari tuan namanya di kawakeh kami silang nambah pangka karajo nambah pokok. Adok kadiri marah pulai. Adok kadiri marah pulai namanya kok bau mua kan ya setahun jaguang badarah setempuk pinang mengaji saya sekolah tangguang itu limu berkurang-kurang. Latolah ibarat padi salibu awak tumbuh musim terlampau lek bergantung kajurami rakyang nanti di kadihadang tampan kadadi bunga dulu. Namun paminto memakan duang. Nyampang kok tumbuh di balai adat jadi adat bijau baik lah hendaknya ketungkik pemilih jalan bakari pemaga adat dalam adat pada adat pulau. Nyampang kok elok ratak lidah baliau kusui baulah menyelasai karuh baulah mempadanya. Nyampang kok elok ratak tangan baliau kurang baulah kepanukuk singkik baulah kepabilai. Lawan bayo di batido. Nak salimbang daripada itu kok ia putih kapeh sejak ke badang putih hati bakadaan dan keadaan kini nangko. Nang kato wajib bajawik, nang gayong wajib basambut. Kan sih lalunya tuan. Tu bana sama. Emangnya tuan. Iyo lai. Rupanya sepanjang pernikahan tuan nanta-anta kabak dan diri ambo. Luruhnya lah bak lantang tadi datang lantai papan. Manih lah bak tangguli lama berasa santan. Tapi samantang pun baik tu tuan nanadok kabadan diri ambo ialah sepantun tukang sempit. Dicari arinan bayak dipilih kutiko elok. Kini dia lah datang arinan bayak dia lah tiba kutiko elok lalu berjalan menuju hutan iyo karimbonan satu empat. Iyo lah. Saat tiba di rimbo rayo baca lihat suuk jukida mengong dia jemudiak tampaklah si burung nubi inggok di kayu yang sebatang. Sedang mengirai-ngirai sayuk sedang malapeh-lapeh payah. Lalu dia biak sumpitan gadiang serta damak dan baik puah disumpik burung hati dahan. Setibo damak di hati bagalik-galik jemungu kambang babentan-bentan jebuah danun. Maka samantara bulang nak katangan diwalakkan kato samantara menanti tuan satu tikoli ke dalam bana nabai tuli ke pusako nambak kiannya nak berpembarian tuan tentang nantun. Lah sampai Ustaz marah. Sakirwalah. Iyo mah beliau Ustaz marah. Ambo. Alu berturut jalan batampuh suri banang teladan kain cepak penuh pusakut tatap dan tanglah duduk jeenggeran menurut cepak nan jo gantang rila jo maaf ambo minta jo bana sultan ambo jalan Pada Allah. di kebenaran sultan nang katangah nan taunjuk kapado ambo di dalam wakat tuiko kini sambah tatumpah balim bagulah nyatu batampuh adek dek tawih pandangan mato pidoman lah tibu di nantarang. Lukisan agaklah jauh kayu bau kualah bakabong aluran batang lah batiti dia mulah tentu alamatnya. Dan bapak patah kato adat patitih cupak nan jo gantang cewang juruku bamuka suik malan tiang mahadang tampuk tentu kebuah alamatnya. Sabab karena dek baitu batenggang sultan pado adat sabab paken dek pangulu ndak dapet dia bo melakkan sifat dia bo membenakan pulang maklum bekis tanara. Ialah sampai kan. Sekiralah tanara.
Rupanya nang sepanjang pernikahan tuan dan tanta ke badan diri ambo. Jekok didangakan yolah banyak bunyi kalau dipandang larang cak lupo. Munta bak sawah dan sapidang bonih bak padi dan setangkai. Tapi tuan, lupo telah masak padi rang singkarak, masak sarupun 3 tangkai dalam setangkai dan adonan lampo. Kabek sabalik buah sentah kokok tadapek urang mungkai rasio buah di dalam punyo mai limu itu katakan dia. Yuma balik Ustaz marah. Lain tu. Dan caku lasunya di kebenaran ambo nan tanta bakih Ustaz marah di sultan kamambo kato jubayu nak dapet dia ambo melakan sifat dia ambo membenarkan baulah kato jubayu dalam adat ambo nanti Ustaz marah. Insyaallah ambo pelalu tu. Palalu Ustaz marah.